Dugay na ko agbi wala ka ano ka live sa YouTube mo, ti ka live sa bong jotay lang viewers. Jotay lang viewers sa ano sa YouTube kay wala na ako ka live dugay na. Down the lane and look at here once Mary, her golden leaves like cherry. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, they're all cut to it. Sakit bala kamot. Na isa pa na. Di kamusta ang result? Ano ko nahambal sa doktor? Ano ang sakit? Sakit bala kong tiil. Hi. Hangga inablang ga live ka sa YouTube tapos ga live ka man sa ano sa Facebook. Mga alas 2 ang hapon ka mapuli. Mm-mm. 2 p.m. Lasig lang man biyahe pa kadto dito inong papuli. May gali naman sa ano sa YouTube ko bang duwa ka bilog ginatatlo. Katag isa tapos ano naman. Tapos hambal lang bonjour bonjour. Saba saba sa Valleyfield. Down the lane and look and here I'm smelling. Have golden leaves like cherry that get to touch the green grass of home. Malas 10 na gisang gabi. La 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 way man ambot kon ano ni kay pati doktor way man kabalo ko ano ni kay normal man ang x-ray sa amo na ipitan na guro ugat pahilot mo amo man itabo sa ligid sa akong diri diri man to naghubag perte ka sakit-sakit atong 18 days ko absent nan kay amo man na ginhimo ko hilot ko hiloton mo kagbutang ang kasla kay naipitan na ang ugat. La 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 lamok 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 na na na. Hello guys, welcome to my YouTube. La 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 la. I came across land. I know the path will like the back of my hand. I feel the earth beneath my feet. Sat by the rivers, it made me complete. Oh, somebody, where have you gone? I'm getting old and I need some to rely on. So tell me when. It's almost 10 p.m. here right now, guys. Ginhilot ni Lala pagani. Okay.